Hingke जों tabo bolar yathai bahabai sonai tungo yang bike je tororugo bui tungo do ang phasno ite video khaimalia hingke yang kebra roboti sanai kring kleba hingke mosara ke sardi hinge mosoroi tungo angkhai hingke bike bu thok ro pyas ro joto moi mosla rwgui hingke जों dol khlai dogan thangai do bolar rogo chaya hingke dokha hingke ba yathai 50 taka ni hingke baha 50 taka ni nakha hingke 100 milkhai जों ta 5 jona ka hingke jana bisa khaklaigoi mane chaya bo dokha hingkleba hingke rang khaklai jitobo chana tamo muchungo haisung chana kebo rang ongya hingke ba aboni bagoi 20 taka 20 taka khaklai chalanani hingke tini pai sungchanai जों dabo hingke sobo sobo chicken mani yathai rok thokjak comment khai sadi hingke जोंto thokjagoi to mane pai tini sungjana nai tongo hingke tabo ang kowai tongo yang mane bwtui to riyago mane thok rok kwthwng torgui bugui rwja hingke ba thok logo tui logo rwkhai bo mane thok kwthwng bahai ongnai to aboni bagoi bwtui riyago hingke tabo kisa kutur bwtui rwnai ang hingke tabo raha tongo bwtui rwkha bwtui kisa bangtoi tei khe rwja ang mane kuri khe mungnani bagoi bwtui kisa khe rwkhlai bo mungdoi yangnai to mane mung yangnai kuri khe aboni bagoi bwtui kisa kwbang bangtoi tei khe rwgui aboni lananai aro hingke tabo tejpata rwjak kaini kaitha hingke abo meat mosla gorom mosla rwjak hingke abo mungoi bwtui kisa rangkha de hingke ang tiklainai hingke waste khlaioi hingke kwbang rwgui songkhai bo mane doi tugui mungdoi hingke obo bwtui raini thangbolai hingke waste khe rwgui puri khaigui mungoi tabo raha tongkha tiklainai ang soro janai khe hingke tabo emini bwtui to rana naijak hingke tabo bar kisa rantai tongkho hingke sobo sobo ani video no jajak comment khai sadi sobar sobo sobo yathai thokjak comment khai sadi hingke ani facebook page ko tangoi tongkha follow khaidi share khaidi hingke ani tini ni video berai najak comment khai sadi hingke aswk no ani video bye bye next vlog malai nai।